Luɔr na gaat kɔn. Tim ci Kuoth Nhial kɛ puɔ̱th in walɛ kɛ ɣöö ba kuën ɛmɛ ba lat jɛn ɔ dan ɛn ram mi tekɛ kɔn puɔ̱n rɔ jiɛc nhial. Ram kööp bä derɛ kööp bä. Lɔrɔ banɛ kɛ welcome kɛ banɛ kɛ jakä bikɛ nyuur kɛ mal. You have to sit down. Kɔn ɛ kɛn, lɔrɔ banɛ solo nyuur. So lɔrɔ an tɛth kɔ ci gaat kɔn cikɛ ben kä kɔn. Yɛn ɛ rɛ kɔn tekä kɔn fɔn. Kɔ tämɛ jɔɔc ɛ tuɔk ɛn pal. Ci nɛ go̱r kɔn ɛ kɔn tin te kä program gua̱th mɛ wä bɛ te ram mi te cuŋä. Mi thil i̱ kɔm nyuuri gua̱th ɛ thiek kɛ thok duël. Except nɛy dɛ kɔn tin ti la laat kɛ kɛn bi jal kɛ kɔm fɔn tɔ kɔ dunan go̱r kɔn banɛ lat kɛ guir. Kui̱c mɔ ci nɛ go̱r tini ti bi te cuŋä kɔn diaal banɛ nyuur. Cɛ dɛ mɛn ŋäc kɔn ɔ ci ji̱ luthä dan. Lɔdɔ ci kɛn ben. Gatdan ni Kuɛɛr Ruɔ̱n, kɛnɛ nyadan ni Nyabän, Lul Bɔ. Kɛ kui̱c mɔ te lɔcm di lɔ̱ŋ, wä cikɛ ben kɛɛl kɛ mäthnikiɛn. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Aleluya. Mi te ram te compound dee te dee nɛn. Canɛ Kuoth Nhial mɛ pa̱t te lɔ̱ŋ, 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 lɔ̱ŋ. Aŋot bä program ba kulɛ tok. Min gɔrä min nhiam min gɔrä bä lat yɛ la ŋut kä kɔn in kɔn tekä te rɛy lat a gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɣɔɔ banɛ nyuur mi ji̱ ram mi te rɛy gua̱a̱th ɛmɛ bi nyuur. Matdɔ̱diɛn ala duel Kuoth tekɛ mi tekɛ lat kuɛn walɛ duel Kuoth Christian Temple Church. Kä ri̱w nɛn ti ŋuan kɛn kɛn ben kɔ walɛ lɔdɔ tëëkɛ lät ti ŋuan ti latkɛ tëëkɛ kɛmɛ mi luɔ̱nykɛ. Tëëkɛ man di̱t mi man duel Kuɔth mi ci yiɛt ɛ jiɛɛn. And then ci nɛy ti ŋuan kɛn duel Kuɔth cikɛ wä thi̱n ci tha̱a̱ŋ nath. Ci kɛn ben kuän ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɔt ɔ mä ka̱n yɛn tha̱a̱ŋ nath nɛn ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p cia liŋɛ. Lɔt ɔ go̱r kɔ dee lat yɛ kɛ nhiam kɔ da kɔn ɛ ŋa̱c mä kɛn yɛn ɛ ti ŋuan kɛn kɛn yɛn kɛn yɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ lɔt ɔ ci lɔcdan cɛ tɛth ram bo̱th palɛ cɔala Pastor Michael Taidor. Jɛ ram nan bi pal bo̱th, ram nan ɛn bi kuën wä lat i̱ yɔ kiɛ bi kuën wä mut lɔt ɔ ɛ Pastor Simon Luny Yiec kiɛ overseer. So kɛ kui̱c ɛmɔ kä yɛn i̱ rial kɔn i̱ ci ben lɔt ɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p nan in go̱r kɛ ɣöö ba lar yɛ kɛ nhiam. Kɛn gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ banɛ nan jiɛc kɔn diaal kɔ bɛ kɔn rɔ moc kɛ dit cuŋä. Wänɛ kä ji̱ luthädan banɛ nan jiɛc kɔn diaal banɛ rɔ moc kɛ dit. Mi kɛt kɔnɛ a te kɔn diaal cuŋä. Kɔaŋ mɛk ji̱ kɔn walɛ cäŋ mi gɔaa kɛ kui̱ gan kɔn. Tin ci rɔɔdiɛn mɛk kɔn run ti ŋuan ti ci wä kä ci Kuoth a puɔth ɛn wä bɛ la cäŋdiɛn ɛn walɛ. In ba buliɛn puɔt kɛ jɛ. Lɔt ɔ banɛ nan jiɛc nhial kɔn diaal kä banɛ dit mɔ kɛt. Te kɔn diaal cuŋä. Ɛ cäŋ mi gɔaa mi kɔaŋ mɛk ji̱. Ɛn raan bɛ di̱t ɛmɔ kɛt kä liŋɛ jɛ ɛ ɣöö ŋu mi la di̱tɛ. Ɛ dit mi gɔaa, cäŋ mi gɔaa mi kɔaŋ mɛk ji̱. Hallelujah to Jesus. Amen. Hallelujah to Jesus Christ. Amen. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Jesus. El Messiah. Cäŋ mi gɔaa, cäŋ mi gɔaa. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t, banɛ nyuur bi ram kɛl lotdɛ bɛ pal, bi pastor pal. Banɛ ku nyuur kɔn diaal. Kuäär Nhial kɛnɛ piny, Kuoth da̱c lɔcdä tɛɛth kɛ cäŋ ɛmɛ. Kɛ ŋɔak diaal, rial kɛ ji̱n kä Gua̱di̱n kɛ thaanikiɛn. Lɔcdä tɛɛth ɛn tämɛ Gua̱di̱n kɛ kui̱ kuën mi ci nɛɛku diaal cikɛ nööŋ thi̱n. Ba la̱t kɛ mal kɛnɛ tɛ̈th lɔaac. Amäni cɛ thuɔ̱k kɛ mal kɛ kuën ɛmɛ poth. Nɛ tukädɛ Gua̱di̱n amäni cäŋ dɔ̱ŋädiɛn. Laŋ mi ji̱ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Wee ciɛ latdɛ wee kuën. Ɛ jɛn ɛ ci latdɛ wee bia wi̱c muɔ̱ɔ̱n bia thiäŋ. Dapɛ gaat kä bia wi̱c muɔ̱ɔ̱n thiäŋ. Ɛ jɛn te nɛy thi̱n walɛ mɛ Gua̱di̱n. Bi kuën ɛmɛ poth. Kɛ ɣöö bi gaat tin ba dap cäŋ ɛmɛ. Bikɛ poth kɛ ɣöö ba latdu la̱t wi̱c kɛnɛ duëëlu. A liakdu kɛnɛ nhökdu bo̱o̱th kɔ kɛ ciötdu ji̱n Kuoth kɛnɛ ciöt Gatdu mi la Kuäärä. Mëë ram mi te thiekdu mëë tetdɛ käp mëë rɔ̱dun la̱r malɛ. Mi kui̱ci ciötdɛ bä jiöŋ ëë cɔal i̱di. Kɔ dɔ̱ŋ bia rɔl baŋ a jɛ guamɛ. Mi kui̱ci ciötdɛ la rɔ̱dun ciöt kun kam ni kun kä la rɔ mal. Dee Kuoth Nhial pa̱tär lɔŋ, haleluya. Dɔ̱ŋ yɛ nɛn ɔ kui̱c yɛ rɔ̱dun walɛ cia rɔ̱dɛ baŋ a kam ni kun. A kɛ kui̱c mɔ thilɛ kɔr bi ti ŋuan. Ce̱t min cia ŋa̱c min ca lar yɛn ikɛ nhiam nan, ciötdä cɔal a Pastor Michael Taido Thual kä Christian Temple Church kä Gambɛlɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bo̱th duel Kuoth in di̱i̱t ni director Pastor Simon Deng kɛnɛ ben ce̱t min cia ŋa̱c ɔ ram min ci yiëëd ɛ jiɛn aman. Lotdɔ jɛn kɛnɛ ben ce̱t min ca lar yɛn iwɛn. Lotdɔ kɔn pastor da̱ŋ rɛw te thi̱n te kɔ bakɛ kui̱n ɛmɛ. Lotdɔ bakɛ balath. Rɛwdɛ duel Kuoth Christian Temple Church tëëkɛ guir kui̱n. Mëë tiekɛ mi ka lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ la lat kɛ luaakdun i̱ yɔ bi lɔcdu bɛ kɔc a duɔ̱ɔ̱p guirɛ da ce̱t min ca lat ruac pɛl in Nueeri ɣöö te dhɔrɛ kɛ mi̱ethɛ kɛnɛ ŋutdɛ. Te dhɔrɛ kɛ mi̱ethɛ kɛnɛ ŋutdɛ. Ya mani duel Kuoth Christian Temple Church lotdɔ tëëkɛ guir. Lɛ duundɛ la ya lɛ rɛ kɛ jɛ i̱ yɔ guic nɛy duɔ̱ɔ̱p na mi nɛy lɛl kɛ jɛ mi bi nɛy jäny kiɛ bi nɛy käp ala mi cɛk cɛk. Kɛ kui̱c mɔ, ci lɔcdan lotdɔ cɛ tɛth gua̱th mɛ gua̱th kɛ kui̱ department i̱ kiɛ bun te la ket. Mi ci youth, te kɔn tekɛ, tin tekɛ kɛp ni mi ci kɛn ben. Däkɛ tekɛ di̱t. Kä mi thilɛ kɛ yɔ, bi mamani lotdɔ bikɛ tekɛ di̱t. Kä kɛ kɔrɛ yɔ lotdɔ bi kuay, tin bi kä temple lotdɔ bikɛ wä tekɛ di̱t. Ci kɛn ben. I̱ yɔ mi kɛn youth tekɛ cabinet mi kɛn kɛn ben la man di̱t ni diaal. Tin ci ben gua̱a̱k kuën kä tekɛ bi̱i̱ yɛli kä tekɛ bi̱i̱ in ti bo̱o̱r la elder kiɛ diakɔni cɔal kɛ women group kɛn diaal. Bikɛ yio̱k kɛt kɛɛl i̱ yɔ ciɛ luaak kɛl. La man di̱t ni diaal bikɛ kɛt kɛɛl i̱ yɔ ɛn man di̱t mi ci ben rɛy kap. Diet ben ɛ kɛ kui̱. Gua̱a̱th ɛmɛ di̱t ɛn bi nɛy da̱k Kuoth Nhial. Aleluya. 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 Ŋa tɛth lɔcdɛ derɛ kuɛn Kuoth Nhial derɛ jɛ patet. Ram tɛth lɔcdɛ derɛ kuɛn Kuoth Nhial patet ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. I̱ lɛt mi dee kɛt kɛ kui̱ kuën. Tin mi lat jɛ ni gua̱a̱n ɣöö kuën ca ŋun ɛ Kuoth ni cäŋ ruɔ̱n nhiam. Ɛ duŋ tɛth kä lɔaac ni ruɔ̱n nhiam. Kuën ca ŋun ɛ Kuoth. Kuën ca ŋun ɛ Kuoth ni cäŋ ruɔ̱n nhiam, ɛ duŋ tɛth kä lɔaac ni ruɔ̱n nhiam. Cua jɛ ka̱m Adam. Ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö bi nɛy da̱ŋ rɛw da̱a̱k kɛ riet ka̱a̱cni ti thil luɔt bi lam cu te ji̱. Ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö bi nɛy da̱ŋ rɛw da̱a̱k kɛ riet ka̱a̱cni ti thil luɔt bi lam cu te ji̱. Jɛn ɛ Kuoth Nhial pa̱tät ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ Kuoth Nhial pa̱tät ɛlɔ̱ŋ. Ka̱n wä dee rɛy kalä mɛ. Mi tëëk ram mi tɛth lɔcdɛ ɛ tetdɛ kɛ liɛŋä panɛ tetdɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɔn nɔnɔ lorɔ lɔcdan tɛth. Kɛ nɛy diaal a kɔn tin cikɛt kiɛ bun diaal a kɔn tin cikɛt. Kɛ kui̱c mɔ gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ. Ca gua̱a̱th kɛ wä bä cɔl i̱ Pastor Simon Luny Yiec kɛ wä bɛ ŋut in jɔak lɔdɔ kɛ kui̱ kueŋ lɔdɔ bɛ bä la̱t. Kɛ kui̱c mɔ dɔ̱ kɔn tet kɔn, dɔ̱ kɔn kɛ pat ɛlɔ̱ŋ, dɔ̱ kɔn kɛ pat ɛlɔ̱ŋ. Welcome Pastor kɛ wä ca gua̱a̱th kɛ kui̱dɛ. Dɔ̱ kɔn tet kɔn pat ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ kɛ wä bɛ gua̱a̱th in jɔak. An kɔn lɔdɔ bɛ ci bä. Aleluya. Aleluya. An kɛn gat kɛ yiëë ŋɔaa rɔɔdɛ. Ɣän thiecɛ ɣöö lɔcdan tɛth kɛɛl. Kɛ ɣöö mɛ lät kɔn ɛ kuën mi cɔal i̱ duŋ luthä. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in te thi̱n min dee kulɛ la̱r yɛ rɛydɛ. Puɔ̱tdɛ luaak rɛy jɔk kɛnɛ puɔ̱tdɛ gua̱a̱th mi ciɛ hotel ɛ te kɔn thi̱n kɛ kɛn kɛl. Luaak Kuɔth cia liŋ i̱ wi̱ni. Ɛ rɛy ran. Haleluya. Panɛ Kuoth Nhial tɛt. Ɛn duel Kuɔth puɔ̱nydɛ ɛ rɛy ran. Duundɛ ɣöö yɔɔ te kɔn kɛ mi cɔl i̱ bylaw la bok ŋuɔ̱tni nɛmɛ. La tëëkɛ nyin kɛ ti kuany ɛ go̱lä ti laarɛ i̱ nɛmɛ ca lɛl i̱dɛ kä nɛmɛ lɛl kɛnɛ. Ɛ jɛn ku ruaacni la wa̱a̱ nööŋ mi cɛ te ram mi woc min ca lat wanɛ mɛ. I̱ nyɔkɛ jɛ lel kɛ la̱tdɛ kärɔa bɛ ruac kuɛl wä nööŋ kä mɛ ca gɔ̱rä kä bylaw. Aleluya. Ɛ jɛn la dääkdiɛn ɔ thilɛ dääk. Rɛy ran ɛ jɛn la cieŋ Kuɔth ɔ. Mi bä kɔn la ɣöö bä kɔn kuën bin puɔ̱t kä hotel gua̱a̱mɛ. Ŋotdɛ kɛnɛ puɔ̱tdɛ rɛy luaak kɛ kɛn kɛl. Dääkdɛ tëë kä bylaw jɛn kärɔadɛ. Aleluya. Ɛ ɣän ɛ lɔcdan tɛth kɛ. Kɔn täämɛ ji̱ ram ɛ ŋäc ta̱a̱ la pua̱t kɛ kuën ɔ. Ta̱a̱ la liŋ mɔ rɛy luaak Kuɔth ɛ jɛn bi nyɔk liŋ mɔ bɔ̱n täämɛ. Ɛn puɔth ɛn ŋun puɔth thɔ̱ŋ mi ɛ jɛn bi puɔth ŋun ɛ bɔ̱n wanɛ mɛ. Aleluya. Aleluya. Gɔaa ɛn täämɛ kɛ ka̱th in nhiam. Kɛ ka̱th in nhiam te kɔn kɛ tɛth lɔaac. La ɣöö lar jɛ lär in nhiam ɛmɛ ci kɔn ben ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛ. Ɛ ɣöö banɛ kuën dämandan ni ni Kuäl Ruɔ̱n kɛnɛ nyimandan ni Ben Lul ben puɔ̱t kɛ tɛ̈th lɔaac. Banɛ tɛ̈th lɔaacdiɛn ben nyuak kɛɛl. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ nhɔk i̱ bikɛ kuëndiɛn puɔ̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Aleluya. Ɣän i̱ banɛ tɛ̈th lɔaacdiɛn nyuak kɛɛl pa̱t kɛ tet. Täämɛ bä nɔmɔ kä ka̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ nɛy da̱ŋ rɛw duŋ Kuäl Rom jɔɔkdiɛn. Luɔtdɛ ni gua̱n gatdä kɛnɛ gua̱n nyaam. Kɛ kɛn nɛy ti rom kɔn jɔɔkdiɛn täämɛ bikɛ rɔ̱diɛn jiɛc. Ba kɔn bɛ la̱t ta̱a̱n ci kɛn lät kuëndiɛn. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti ŋäc ɣöö ca wä ŋun, kä kɛn nɛy ti ŋäc ɣöö ka̱n wä ŋun. Kɔn bäni kɔn kɛ ɣöö ca lar i̱ ba kuën ɛ puɔ̱t. Ɛ ɣän i̱ gua̱n wutdä ɛ rɔ jiɛcɛ, kä gua̱n nyaal bä ɛ rɔ jiɛcɛ bikɛ ben nhiam wanɛ mɛ. Puɔth a kuäär. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t walɛ. Rɛy kä min ci Kuoth kɔn cual thi̱n. Ca ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱th in bakɔ wä run ci Kuɔth thi̱n ɛ ti wanɔ. Kɛ kui̱ pi̱i̱ni tin kɔn ni cɛ ŋun kɛ gua̱a̱th tɔɔt in da̱ŋ ŋuɔ̱t kɔn jɔ̱ɔ̱r kɛn kɔn ni kɔn cop ɛn wanɛ. Ɛn täämɛ bä ŋuɔ̱t dee kɛ mi guurä jɛ. Ŋa̱c jɛ ni wä Kuɔth in cɛ jakä bakɔ ŋuɔ̱t ni ji̱n thi̱n. Puɔth a kuäär. Pal. Luaŋ nhial kɛnɛ piny. Luaŋ nhial kɛnɛ piny. Kuoth in ci raan cal kɛ cätdɛ. Kuoth in tuŋ kään a kap nhial kɛ kui̱ nɛɛni kɛ. Ŋa̱c yio̱o̱k ŋɔak diaal gɔw wä kä ji̱. Cakɔ mal thiec kuäärä Kuoth. Kɛ ɣöö ni̱n kɛ nyinku, kä päth kɛ nyinku, kä run kɛ nyinku. Cä thiec kɛ kui̱ nɛɛni da̱ŋ rɛw tin puany kɛ ji̱ kɛ kui̱diɛn walɛ ɛ buɔ̱n ɛmɛ. Ti ruac buɔ̱n ɛmɛ kɛ ji̱ kɛ kui̱diɛn. Kä tik thiec, kä tik mi bäär ca thiec. Jawä yɛn ɛ Gatdu ni Yecu. Thiecɛ riet ɛmɔ kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ ci puɔth ɛmɛ ciɛ ŋun kɛ mi kɛn ci mɛ gaat ku ti̱ti̱. Luaŋdu kɛnɛ nhökdu pur kɛ piny. Cakɔ tëk mi bä thiec, kä cakɔ dap mi bä thiec. Luaŋdu kɛɛl kɔ kɛ gɔɔy kɛ ciöt Gatdu ni. A kɔn cɔl walɛ kɛ kui̱ kuën. Kuën cɛ gɔaa. Ɛn cä ruac kɔn ɛ gua̱ndi̱t. Ɛn ɣöö ba kuën puɔ̱t. Lar ɛ gua̱ndi̱t ɛn ɣöö kuën kua puɔ̱t. Ɣöö gua̱ndi̱t ca ka̱m kuakä. Ca ka̱m kuakä. Min te jɔ̱ɔ̱r. Min bɛ wä go̱r ro̱o̱n. Cɛ pal lɔcdɛ kɔc kɛ ɣöö ŋäc jɛ thil mi la lat kɛ cäŋ kɛl. Kuën la ya kuɛn kɛ bi nɛmɛ wä walɛ kä bi nɛmɛ ben rööl. Ce̱tkɛ mëë canɛ käŋ kɔn Nuääri ni ɣöö nyalɛ toc. Luni ɣöö kuënɛ toc. Ci ɣɔ̱k ti 14. Ci ɣɔ̱k da̱ŋ dhieec cikɛ wä. Kä gua̱ndi̱t. Kɛ jɔɔr da̱ŋ 15 ka jɔɔr. Ka jɔɔr kɛ bikɛ. Kuoth a kuäär. Wät kɔn kuën ɛmɛn walɛ. Jɛn ta̱a̱ ci nɛ mat kɔn ɛ gua̱ndi̱t. Kä mi rɔy in di̱t ni jɛn. Tuɔɔk gua̱ndi̱t. Aleluya. Ci lɔcdan tɛth. Kɛ nhiam bä ciötdä ba lar i̱ tha̱a̱ŋkun kuec kɛ ɣä kɛn. Gat cɔalɛ Bälul. Min cɔal jɛ Bälul kɛ jɛ. Ci gua̱ndɔɔŋ jiɛɛn kɛ mec kɛ pay 3. Kɛ pay 6, a nya bään wä da̱ŋ. Ɛn wur mi yal Michael Bufuk kä Makak. Nya ban daap ɣän nyaadä. Kɛn lɔcdä jiɛk kɛ ɣöö cɔalɛ Bälul kɛ ɣöö gua̱ndɔɔŋdɛ. Ɛ kua̱man lɛ jäkä. Kä tëë thi̱n kä kɔn bä kɛ ɣöö nɛnɛ mi ci gua̱ndɔɔŋ jiɛɛn kä ca gat dap ba gat cɔl kɛ bään. Kiɛ guic yɛn ciɛ dara duer kä. Ɛn kɛn lɔcdä jiɛk kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ wut dee gat gɔ̱a̱r ɣöö cɔalɛ bään. Makä jɛ man täämɛ. Ɛn ɣɔk tin ca ŋun ji̱ gɔal ruɔ̱n bi thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ bikɛ kuɛn kä cikɛ nyaat ɛ nhɔk. Dɔ̱ŋ ca kaarä ca go̱r ɛ kɛn, kɛn ɛ go̱r ɣöö bikɛ maar kä ɛn ka̱n kɛ lo̱k cakɛ nhɔk. Ɣɔk tin ci kɛn kɛ nööŋ tin cä bään moc cɛ lɛ nuŋ walɛ te dee diɛn. Kɛ ɣɔk ti 46. Cakɛ ka̱mä. Cikɛ 45, kɛ 46. Ɣɔk tin ci duɔth jɔɔr. Kɔn bä te nɛy kɛ tiek mi te nɛy kɔn in la cual ji̱ gɔaa luaak ci ni cɛ nyal a gɔny. Rɛy tɛth ɛn. Mi cɛ ciɛk dee wä yop a gɔaa luth a rɔɔdɛ. Dee a lar jɛn wee ɣɔk tëë ci duɔth jɔɔr gua̱nit kä ti. Ciɛ nɛ bi gɔny mi cɛ bään ca thuk cɛ dee bi thi̱i̱th ɛn walɛ mi nhiam mi nɛn i̱ diaal tëë. Ɣɔk tin 46 tin ca ŋun cɛ bään thilɛ mi kɔr gɔaa ruɔ̱n bi thuɔ̱k. Ɛn tëëkɛ mi tɔt mi bä lar rɛy dee bä nyaban. La nyaban ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ. Alɔŋ, alɔŋ. Nyaban gamɛ ɣän. Kɔn aman kɔn da̱a̱r. Bɛ jɛ. Tɛmɛ kä kui̱ri ji̱ tɔr mi ani cɛ da̱a̱r tuɔɔk. Kɔn ji̱ tuɔɔk ni kɛ bar rɔɔdu. Kɛ ɣöö cä buɔm mɛɛdan. Ka̱n nyaban päl ɣöö derɛ li̱w. Walɛ. Nyaban. Ca luaac mɔ luɔc ci lɔc tɛth kɛ ban. Ɛn bä man bä ci lɔc tɛth jɛ bä ciek bumbum bä. Kɔn da̱a̱r rɛw da̱a̱ bä jɛ kä kuɛrɛ ŋɛ kɔn wä nɛy piɛth. Nhial ci dɛmɛ ni cäŋ ɛ dan ɛ lat kɔn ɛ kuën. Ɛ nhial mɛ jäl kɛ nɛy ni mɛ da̱a̱ kuɛny. Ɛn bä ni mɛ tuɔɔk jɛ kɛ göör bä bak rɔ jɛ bä. Cɛ tekɛ nhial la puɔ̱nydɛ la tëë nhial. Ɛn nyaban ŋuɔk ɛ car kɛ kuɔr gawänä. Ɛn cu man cu lɔcdɛ buɔ̱m cua jiök käbɛ. A kuɔr gawä wa nööŋ ɛ tɛm kɛ car kɔn te walɛ mandɔɔŋni kɔn kiɛ mani kɔn. Wä thilɛ wä rɛɛt mëëdan. Cua kɔr gɛw ni mɛ. Cua wä ni mɛ. Ɛmɛn. Lɔcdä tɛth kɛ bän. Bi cäŋ dhɔr gɔaa wun ku tuɔɔk ɛ mal. Bi rɔɔdu dap. Kar tëë kɔn tëë ka̱n dap. Bikɛ dap. Bi pay bi cɛ ri kɛ pay Abraham. Lan bän ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nɛy kam nhial. Dhɔra kiɛ kɛ ciek mi di̱i̱t mi ca kuɛn. Mi waydɛ mi di̱i̱t gua̱a̱k. Ciek mɔ ciek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. La kɛɛdɛ kɛ ri kɛn ciek mɔ mi kɛ nyuur. Mi cɔal i̱ Nyal i̱ Ruac. Ciek mi cɔal i̱ Nyal Biɛl Luaŋ. Kɛ jɛn ciek ɛ ŋuɔk kɛ kuën nyal dhɔra. Ɛ ca yaŋdɛ yiɛth ɛ gua̱a̱r dɔɔŋ ni luaŋ. Tɛmɛ walɛ guurɛ Nyaban. Ram mi cia rɛw dee bän. Bän gaat tëë ca puɔth Nyabiɛl. Cakɛ puɔth i̱ bi Nyabiɛl ɛ leny. Wee ji̱n ni nyuɔth wec ni nyuɔth kam nhial kɔn ji̱ gɔaa luaak. Lɔcdä tɛth kɛ ji̱. Ɛn bä. Kiɛ walɛ bia da̱k kɛ kulɛ ni cäŋ ni kiɛ payɛ la. Tɔ̱tɔ̱ni kɛn dee lar yɛ kɛ Nyaban thuk. Ka kam ji̱ gɔaa run mɔkɔ. Bän mɛn dee lar ji̱, ji̱ gɔaa run bi thuɔɔw. Ɛ moc thilɛ mi kä kɛ. Wä rol kɛ mi cikɛ dak. Tekɛ dak laan rol kɛ. Kä mi tekɛ gua̱a̱k kɛl cukɛ wä dak. Rol kɛ. Ɛn jɛ riɛt in dee la̱ri. Ɛn ta̱a̱ ruac kɛl. Kä ruacda jɛn kɛl ɛ kɔn diaal. Kä kɛn ɛ mɛ liɛŋ bä ci nyal wä da̱k kɛ wee ciɛn lo̱k kɛl jɛ kä nyɛr gɔaa luaak in kɔ̱kiɛn. Jaŋ ni rɔ ciɛ nyɛr gɔaa luaak in te dho̱ri kiɛn in te thi̱n kä cikɛ dɔŋ thi̱n. Ɛn jɛ riɛt in dee la̱ri. Haleluya. Amen. Kuanɛ kɛ kuat ma loc kɛ nyuur. Ɛ gɔaa ɛn täämɛ ɣän tëë mi cä lar ɛn la ɣöö cäŋ mɛ cɛ lɛp ɛ walɛ. Cɛ bi te ci nhial bä. Ɛn täämɛ nhial lɔn bi ɣöö kä tëë nɛy ti kɛ ri dee moc bä bath panɛ la̱r di̱n täämɛ. Ɛ? Bi puɔ̱n na kä ŋuɔ̱t. Ɛ? Ɣän a wun na kä wä. Ɛ? Kiɛ dee moc bä. Ɛn täämɛ ca ɣöö bä nhial. Cä dee go̱r Elder Nyakuec dee moc kɛ gua̱a̱th kɛnɛ Pastor Gabriel Gɔrɛɛdɛ. Dee kɛ moc kɛ gua̱a̱th ɛn dee go̱o̱c ci nhial ben. Ɛn ni kɔn kua pälikä. Kä lɔcdan ku tɛth kɛɛl. Ɣän go̱o̱r jɛ kɛn dieth gatdä. Tin ci loc nyuur ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn nyɔk kɛ jiec. Kɛ ɣöö bi gua̱n nyal bɛ nyaatdɛ wä nööŋ. Kä bi gua̱n wutdä bɛ gatdä wä nööŋ. gɔaa Kuan Bul Pa̱a̱p Cuɔ̱ŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ rieet ti ba thiec kä bi kɛn kɛ loc. Thiec nhiam wëë kä wut. Ɛ rɛy kuën ji̱ ŋäthä ɛmɛ, nhɔk jɛ i̱ bi ram ɛ ci cuɔ̱ŋ geekädu, ɛ la ciek ɛ nhɔk, ɛ la ciekdu, kɛ ni tëëkädu diaal. Cɛ nhɔk. Riet ɛmɛ wëë kä ciek. Ɛ rɛy kuën ji̱ ŋäthä ɛmɛ, nhɔk jɛ i̱ bi ram ɛ ci cuɔ̱ŋ geekädu, ɛ la wut ɛ nhɔk, ɛ la cɔwdu, kɛ ni tëëkädu diaal. Ɛn täämɛ te riet kɔ̱kiɛn thi̱n. Tin bia kuɛn, ɛn ca tëëkɛ warɛgak mi ca kuɛn. Kɔn täämɛ cä kɔn bi lɛ naŋ gua̱a̱th. Kä riet da̱rä wä ti kɛ riet la riet kun. Min bi ciek a lat, lat jɛ ɣöö ji̱n kɛ kui̱ Kuɔth bi kɔn rik diaal nyuak kɛɛl rɛy tëëkädan, amäni mi ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ rietni ti̱ti̱ kɛnɛ kui̱du. So bä ciɛk ɛmɛ kɛ ya̱cdä kɛ rɔ. Riet la riet nyal nɛmɛ. Riet la riet wutdä. Ji̱n kɛ kui̱ Kuɔth bi kɔn rik diaal nyuak kɛɛl rɛy tëëkädan, amäni mi ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ rietni ti̱ti̱ kɛnɛ kui̱du. So bä ciɛk ɛmɛ kɛ ya̱cdä kɛ rɔ. So bä ciɛk ɛmɛ kɛ ya̱cdä kɛ rɔ. Ɛn täämɛ ti̱ti̱ kɛ kä riet tin dee yɛn kɛ kuɛn ɛ yɛn. Kɛ cä kɔn bi naŋ gua̱a̱th tin cä kɛ cu lar. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ciik bia kɛ kuth thuk. Kua Kuoth Nhial pa̱tɛt, Kuoth ca nhial ka̱m tiɛɛl. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ gua̱a̱th certificate mi la certificate ɛ tha̱a̱ny kɛ jɛ. Certificate ka̱n ɛ nööŋ ba wä tha̱a̱ny luaak. Dee kɛ yuth tha̱a̱ny ni ca̱r dee diɛn ɛn täämɛ dee ka̱m kɛ duŋni ɣä ka̱n ɛ nööŋ ɛn täämɛ bi kɛn ɛ wä jek. Aleluya. Ɛn banɛ wä ka̱a̱th in kɔ̱kiɛn. A riet ɛmɛ. Banɛ nhɔk thi̱n kɛ jɔw kɛl. Ca jɛ lar ɣöö lɛr mi ba lar kɛ jɔw mi di̱i̱t. Ji̱ ram mi cɔal i̱ Kuel Ruɔ̱n. Yɛn ɛ ciek mi cɔal i̱ Ben Lul. Kɛ kui̱ kuɛn in ca la̱t kɛ luth kɛ ya̱cdun kɛ rɔ̱ nhiam nath kɛnɛ nhiam Kuɔth. Kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë in Gɔaa in rɛl rɔ ci yɛn ɛ ji̱ cieŋ ti ca ŋa̱c. Amin. Ɛn täämɛ kɛn nɛy ti ci kɛn ɛ ji̱ cieŋ ti ca ŋa̱c. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ka̱n ni riet mi ciɛk ciɛk kä ruac Kuɔth. Kä kɔrɛ bi wä ni kɔn kä tin ga̱a̱k kɛ jɛ. Kiɛ thia̱kɛ thia̱k wa̱a̱dɛ. Ɛn täämɛ kɛ ɛn gua̱th ɛ tɔɔdɛ mɛ ba la history diɛn ba kuɛn. Elder Jacob Nhial. Haleluya. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi thia̱k kek a wakä mi nööŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ba cu ɣɔn bä mi rial kɛ jɛ kä gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö kɛ kɔrɛ yɔ bi kɛn kek jɛn bi kɛn cu ɣɔn mɔ. Riet in dee kuɛn kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɔɔt ɛmɛ. Ɛ la̱ri kɛ kui̱ däpädiɛn. Amäni gua̱a̱th ɛ cikɛ cop thi̱n ɛn walɛ. Ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p in ca kä gɔ̱r kɛ jɛ. Ca kä gɔ̱r ɛ thia̱k gua̱a̱th mi cɛk cɛk. Nɛy da̱ŋ rɛw tin ca rɔ̱diɛn mek ɛn walɛ. Dämanani Kuel Ruɔ̱n Bi Thuɔ̱w kɛnɛ nyimanani Bän Lul Buɔk. Kɛn gaat da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ kɛn ɛn kɔn in ca rɔ̱diɛn mek. Kä ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö ba kuëndiɛn ba ben la̱t rɛy ŋut ɛ luaak Kuɔth. Kuel Ruɔ̱n Bi Thuɔ̱w jɛn ciötdɛ ce̱tkɛ min cia liŋ. Cɔl ɛ gua̱n i̱ Cɔl a gua̱ni Ruɔ̱n Bithou Cany. Cɔl kɛ mani Elizabeth Nyicien Ŋuɔt. Kuel Ruɔ̱n dap kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 1982 rɛy wec in di̱i̱t mi cɔal i̱ Wulaŋ. Kualɛ dap rɛy wec mi tɔt mi cɔal i̱ Nyɛŋɔrɛ. Jɛn gua̱th in dap kɛ jɛ thi̱n. Kuel Ruɔ̱n. Kuel Ruɔ̱n cɛ pi̱i̱th ala gat mäni mëë cɛ cop ko̱o̱r derɛ gɔaa. Cɛ wä duel gɔ̱rä kä kilath 1 wä kilath 5. Ca lar i̱ bëë jɛ bän tok kä Gambela in wanɛ mëë. Cɛ kilath 6 wä kä kilath 10. Cɛ jɛ wä la̱t rɛy wec kä Addis Ababa. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci Kuel Ruɔ̱n cɛ ben jiɛɛn, cɛ wä run nɛn kɛ bo̱r kä United States. Cɛ wä cieŋ in wi̱ni mi in Kuel Ruɔ̱n. Cɛ kilath 11 wä kilath 12 in wi̱ni mi la kɛn a cɔl i̱ college. Kɛ curriculum diɛn in wi̱ni mi cɔl kɛ jɛ college. Cɛ college cɛ jɛ wä gɔ̱r rɛy wec in wi̱ni mi kä United States kiɛ kä America. Kɛ kɔr college ɛmɛ cɛ gɔ̱r, cɛ wä thuɔ̱k kɛ bachelor degree kä business administration kiɛ kä business management ɛn wi̱ni mi bä kä USA. Kuel Ruɔ̱n amäni mi ce̱tkɛ ɛn täämɛ tëë rɛy wec ɛn wi̱ni mi kä USA. Buɔ̱nɛ jɛn kɛ jal kɛ ɣöö bɛ ciekdɛ bɛ jɛ ben kuɛn. Jɛn gua̱th cieŋädɛ. Kuel Ruɔ̱n kɛ gua̱th ɛ wal tëë rɛy denomination in kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ Presbytery kiɛ Cabinet. Kɛ gua̱th mi thiak thiak cɛ rɔɔdɛ la̱r ɛn ɣöö dara ram mi dee pal guɔ̱ɔ̱r kä Christian Temple. Ɛ member thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ raan ŋäthä ɛn walɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn la̱t kɛ kuëndɛ rɛy duël Kuɔth kɛ jɛ. Jɛ la̱r in tɔt in ca gɔ̱r kɛ kui̱ dämanani Kuel Ruɔ̱n Bithou. Kɛ kui̱ nyadan kiɛ nyimandan in kuɛnkɛ cɔalɛ Bän Lul Buɔk. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä gua̱n cɔalɛ Bän Lul Buɔk, cɔalɛ Bän Bop Puk. Duundɛ ɣöö gɔ̱rɛ Bän Lul Buɔk. Jɛn gua̱n ni Lul Buɔk kä man ni Nyɛkiɛl Lul. Bän dap kɛ jɛ rɛy wec kä Kuɛrɛŋgɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ. Dap kɛ jɛ kɛ cäŋ 1 kɛ pay 6, ruɔ̱n 2003. Jɛn gua̱a̱th ɛ dap kɛ jɛ. Bän gua̱a̱th ɛ jɛ cop gua̱a̱th nath. Cɛ ben jɔɔc ɛn ɣöö cɛ duel gɔ̱rdɛ cɛ jɛ tok. Gua̱a̱th ɛ ben duel gɔ̱rdɛ ben tok thi̱n. Guic ɛ tok rɛy wec kä Addis Ababa. Amäni mi cɛ cop kä high school ɛn walɛ. Gɔ̱rɛ jɛ rɛy wec ɛn wi̱ni mi kä Addis. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn cieŋ ɛ thi̱n. Bän gua̱a̱th palädɛ palä kä Christian Temple. Jɛn gua̱a̱th ɛn palä thi̱n in ɛ kuay. Department in tëë thi̱n ɛ kuay. Jɛn lätdɛ kä department dɔ̱diɛn mi cɔal i̱ worship kiɛ bo̱o̱th palä. Ram kɛl kä ni̱n kɔn la na bo̱o̱th kɛ pal. Kɛ kä system Christian Temple ca pal bo̱o̱th nɛy diaal i̱ pek ni ram mi ca kuany walɛ mi cäŋ Kuɔth cop ciɛ mɛ cäŋ 6 walɛ mɛ i̱ tɛr ram bi pal bo̱o̱th run. Tëëkɛ bo̱o̱th palä ti ca kuany ti ca liny kɛ duɔ̱ɔ̱p in ca ŋa̱c kɛ jɛ i̱ muc jiɛn. Nɛy te rɔɔl a kɛn pal a kɛn cua bo̱o̱th ni ciɛn. Ca kuany ala bo̱o̱th palä ɛn wi̱ni mi. Ram kɛ rɛy ŋäthä ɛn walɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p in kua kuën kɛ puɔ̱t luaak Kuɔth kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn lär tin tɔt tin ca ŋun tin dee kuën kɛ kui̱ tɛɛkädiɛn ni kɛ gua̱a̱th ɛ ca kɛ dap amäni mi ce̱tkɛ ɛn walɛ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär ni. Kek mi ca nööŋ. Yes, cɛ cop. A kɔ kam nɛ pastor. Aleluya. Go̱o̱r jɛ ɣöö bi kɔn ɛ ka̱n la riet ti ciek ciek. Mi ti kɛ Baibol. Lɛpɛ kɛ Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 2. Bäth 18 bä cuɔ̱ŋ kä 24. Ba yɛ kuɛn Pastor Michael. Gɔaa banɛ cu jek Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 2 bäth 18 wä ni kä 24. Cu Kuoth Nhial ni Kuoth jɛ guic ɛn ɣöö ci wut dee tekɛ ruaadɛ. Cuɛ wä i̱, bä jɛ ta̱th lueek mi rɛwdɛ mi lorɔ kɛ ciaaŋdɛ. Kä kɛ mun piny, cu Kuoth Nhial ni Kuoth ley diaal kɛnɛ diit diaal täth. Kä cuɛ kɛ nööŋ wut kɛ ɣöö bɛ kɛ ben, cuɛ kɛ nööŋ wut kɛ ɣöö bɛ ciöt tin ba cɔl ni kɛ ɛ wut bä liŋ. Ciöt ti ci wut kɛ cɔl ni kɛ cuɛ kua̱c ciöt kiɛn ɛmɛn walɛ. Wut cɛ ɣɔ̱k diaal kɛnɛ diit diaal kɛ ley duaar diaal. Cak ciöt ɛ kur wi̱c. Kä ŋot ɛ thilɛ lueek mi rɛwdɛ mi cua jiäk mi dɔ̱r lot kɛ ciaaŋdɛ. Kɛ jɛn nɔ ci Kuoth Nhial ni Kuoth wut kuäär niɛn mi di̱i̱t. Kä mëë tëë ni̱n. Kä mëë tëë ni̱n cuɛ nyet kɛɛl gua̱a̱th puɔ̱nydɛ. Kä cuɛ gua̱a̱th diɛl thi̱n kɛ ri̱ŋ. Kä cuɛ nyet ɛmɔ tɛth ni ciek. Kä cuɛ jɛ nööŋ wut. Bäth 23. Cu wut wä i̱ ki̱dɛ ci mɛmɛ kuan i̱ ca cɔɔn ikä. Ɛ ri̱ŋ riɛŋda. Ba jɛ cɔl i̱ ciek. Kɛ ɣöö ka̱mkɛ jɛ raar puɔ̱ny wutdä. Bäth 24. Kɛ kui̱ ɛmɔ bi wut gua̱n kɛnɛ man ba̱ny piny. Kä ba jɛ mat kɛnɛ ciekdɛ bi kɛn da̱ŋ rɛw a puɔ̱ny kɛl. Bäth 25. Kä kɛn da̱ŋ rɛw tekɛ Juda kä thilɛ kɛ puɔ̱ny. Amen. Aleluya. Riet ti banɛ kɛ kärɛ ti ciek ciek. Riet Bayböl kä kɔn ɛ jɛn Tuk Cäkä Ɣɔaa mɛ ciök 2. Bäth 18 ɣöö cuɔ̱ŋ 24. Riet rɛwdɛ yɔɔk kä pek ɛ thia̱kɛ. Bia jɛ kä Bayböl Jɔ̱ɔ̱n ciök 2 bä. Wi̱i̱ ciök ɣöö cuɔ̱ŋ kä 12 duundɛ ɣöö ca dhil ɛ kuɛn. Dɔ̱ŋ bä go̱r bä nyɛl gua̱a̱th thi̱n yɔɔk la mi ciek ciek. Ciötdä ɛ jɛn i̱ cia liŋ mi naan. Ɣän Pak Simon Luny Yiec kiɛ Oversea. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛ ruac kɔn thi̱n ɛn täämɛ kä Tuk Cäkä Ɣɔaa ɛ mëë ci Kuoth mëë cɛ ɣɔw kɛɛliw kä cak. Nhial kɛnɛ piny. Amäni tëë diaal tëë cɛ la̱t thi̱n cɛ kɛ thuk kɛ lätni. Kɛ kɔn ni̱n da̱a̱m bäkɛl. Mëë cɛ ku go̱r ɛn ɣöö bɛ raan ku cak. Ɣɔw ŋot gui̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ nhial. Kɛ ɣöö thil ram mi derɛ pur gui̱c muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ nhial mi ci̱n diɛn. A wanɛ mɔ cu nyɔc bi raar. Cuɛ piny cuɛ but piny. Mëë cɛ but cu Kuoth cuɛ mun cuɛ ŋuɛny. Mëë cɛ mun ŋuɛny cuɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ raan täth kɛ jɛ cuɛ Adam cuɛ täth. Aleluya. Kä nɛy di liŋ jɔwdɛ tɔ̱ kä mëë te diɛn kap nhial. Ɛn wanɛ mɔ cuɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ Adam bɛ täth kɛ jɛn mun ɛmɔ. Cuɛ täth kä cuɛ wumkɛ. Mi kä ŋök yiëë tɛɛkä. Cɛ ti diaal cak mäni yiër tekɛ thi̱n. Mëë cɛ kulɛ guic kɛ wä cɛ rɔ lot ɛn ɣöö bi raan tekä rɔɔd. Gua̱a̱th ëë cakɛ jɛ cɛ tin kɔ̱kiɛn kɔn cak kɛ nhiam ley diaal tekɛ thi̱n. Kɛn ɣɔ̱kɔ tɔ̱ kɛ mo̱li kɛ jiök kɛ ŋuni cakɛ cak ni mëë tekɛ thi̱n. Duundɛ ɣöö kän wut ɛ go̱r. Kän Kuoth ɛ go̱r ɛn ɣöö dee tekɛ ram mi dee rɔ lot kɛ cia ran. Cuɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ moc ni jɛ cäät mi cäät kɛ jɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ Adam jiök ɛn ɣöö kɛn ley diaal ɛ tɔ̱ kɛnɛ diit nhial cäŋni kɛ ciööt. Kɛn ciöt tëë ca cak kɛnɛ Adam ɛ kɛn cu cua ciötkiɛn tɔ̱ amäni wal. Kɛ gua̱a̱th ëë kuëc ɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ ciek täth. Cu Adam cuɛ jɛ kuäär ni̱en. Mëë cɛ kuäär ni̱en mi di̱i̱t. Cuɛ nyɛtdɛ cuɛ wä gua̱a̱th. Mëë cɛ nyɛtdɛ gua̱a̱th. Cuɛ nyɔk kɛ mi lɛɛlɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë cɛ lätdɛ. Cuɛ ciek cuɛ täth kɛ jɛ. Mëë cɛ täth kɛ jɛ cɛ thɔ̱k. Cuɛ nööŋ. Cuɛ bɛ la̱th kudɛ wut. Ɛn wanɛ mɔ mëë cɛ Adam ɛ nɛn. Cuɛ riet cɛ wä kiɛdɛ. Ci nɛmɛ kua̱n i̱ cua cɔɔl i̱ kä pa̱ny. Kä ri̱ŋ riäŋdä. Ba ku cɔl i̱ ciek. Aleluya. Ɛ jɛ la kɔn diaal a liŋ ɛn ɣöö ciek ram bi jɛ raar puɔ̱ny wutdä. Gua̱th kɛ ni nyɛn wutdä cua ku luɔt tɛth ciek. Aleluya. Ka i̱ lat ɛn ɣöö kɛn gua̱th ɛmɔ gua̱n bi ciek kɛ gua̱n kɛnɛ man ba̱ny piny kä bikɛ wä te gua̱th kɛl kɛnɛ cɔwdɛ. Kɛ gua̱th ëëdan ɛ tekɛ rɛy kakädiɛn tekɛ Juudä kä thilɛ kɛ kui̱. Aleluya. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi raan ɛ te thi̱n ɛ täämɛ. Ɛn walɛ mɛ ci kɔn ti dhuaar ɛmɛ mat. Kɛ bikɛ te rɛy dhuaariɛn kɛn da̱a̱rɛ. Aleluya. Aleluya. Ɛmäni ɣöö bikɛ kuay kuëër. Cɛ ni kɛ min cɛ lar ɛn Kuoth. Ɛn ɣöö thia̱ŋ. Ɛn täämɛ riet rɛwdɛ nɛmɛ ruac in cɛ lat. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 2 wi̱i̱ ciök ɣɔw cuɔ̱ŋ kä bäth 12. Cɛ lar i̱ ciɛn ɛ bi lɛ kuɛn. Jɛn ɛ kuɛn kä kɛyna. Mëëdan mëë ci kuɛn tuɔɔk kä kɛyna. Ɛn ciek la ciaŋ gatdɛ la ŋäcɛ. Aleluya. Ciek la ciaŋ gatdɛ a ŋäcɛ. Puɔ̱nydɛ Mɛri ŋäcɛ jɛ ɣöö gatdɛ mɛ dee duɔ̱ɔ̱r luäŋ ɛ länɛ. Mëë ci kɔaŋ thuɔ̱k. Ci Mɛri jiɛɛn. Cɛ Yecu jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n nɛy ti ci kɔaŋkiɛn ti cikɛ thuɔ̱k. Mëë cɛ guic cɛ loc i̱di cɛ wee ciek. I̱ ɛŋu jut ɣäm kä ɣän ŋot gua̱a̱dä. Aleluya. Mëë cɛ guic kɛ ɣöö ci ran ruac man lo̱k. Cɛ go̱r in ɣöö bi nyuuth la̱k. Kɛn dha̱a̱r da̱a̱m bä kɛl ti ca lak. Kɛ ŋuɔ̱t ji̱ Juudh. Cuɛ kɛ ben jakä cuɛ kɛ thiäŋ kɛ kɔaŋ kɛ diaal. Mëë kua wä ka̱mɛ kɛ raan bäni. Kɛ ɣöö cäŋ ni ɛn kuën ɛmɛ täämɛ pa̱t jɛ mɔ la tëëkɛ muthul. Ɛ la ram min la gua̱n bäni. Ɛ la lar ɣöö bi nɛy ti wäkɛ nɛmɛ, bi nɛy ti wäkɛ nɛmɛ, bi nɛy ti wäkɛ nɛmɛ. Mëë ca cɔl i̱ beri bi kɔaŋ bi guic. Cuɛ gaak. Cuɛ na bɛl kɛ ɣöö cɛ ɣä kɔn bëë. Cɛ wä ɣän ni mëë kä tey. Kɔaŋ tin gɔw la kɔn ɛ mak kɛ ni kɛ nhiam. I̱ yɔm i̱ cikɛ thuuk ba thiŋ ba kulɛ wä dhil. Ɛŋu mɛ cua kɔaŋ ti gɔw kulɛ gaŋ jɔkɔ. Ba kulɛ kɔn ma̱th ni kɔaŋ kɛ kua̱c kua̱c kɛ nhiam. Aleluya. Nɔmɔ nyuɔ̱th mi Yecu ɛlɔ. Ŋa̱kä jɛ ɣöö ɛn Kuoth Jesus mëëdan. Mëë loc pi̱w kɔaŋ. Ɛn walɛ nɛmɛ bɛ pi̱i̱ kɔn bɛ loc kɔaŋ ɛ ciöt ji̱. Kɛ ɣöö cieŋ ci kɔn dha̱a̱r jɔk duɔ̱ɔ̱p in dee kɔaŋ kɔn rep kɛ jɛ ŋäcɛ jɛ. Dee yio̱w nööŋ mi dup bi köör. Aleluya. Riet tɔ̱ bɛ kɛn in dee kɔn kɛ la rɔɔdɛ. Banɛ cuɔ̱ŋ ɣän ɛmɔ kä Baibol kɛ ciöt ji̱. Ɛn täämɛ ca gua̱a̱th. Ɛn täämɛ ca gua̱a̱th mi ciɛk ciɛk ci palan bä cɛ thuɔ̱k. Banɛ ku ŋo̱o̱ŋni kek. Ɛn täämɛ kɛn ji̱ kuɛn da̱ŋ rɛw bikɛ rɔ jiɛc kɛ ɣöö bikɛ kek bi kɛn ɛ bä ŋo̱o̱k. Gua̱n kɛnɛ gat. Anɛ Kuoth Nhial pa̱tdä. Jɔɔ tok yɛn ni kä yɛ bia kulɛ wä kä nɛy ni kɔ̱kiɛn. lar i̱ gua̱a̱th in ci kuën tuɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ wä cäŋ jɛn gua̱a̱th in la gua̱a̱th nyuurä kɛ kui̱ kuën. Kɛ kɛn a lar i̱ yɛn kui̱ kuën kɛ la cɔw nyaal. Mäni ji̱ luaak Kuɔth banɛ wä cäŋ kɔn diaal. Banɛ wä nyuur cäŋ ɛn wuni mi jɛn gua̱th in la gua̱th kuën. Ci kɛ report ɛmɔ ci kɛn ɛŋun. Rɛwdɛ ɛŋu ti la thopkɛ ti la ka̱mkɛ ni nyal kɛnɛ cɔwdɛ rɛy kuën. Ɛ wä mi ti ram ci muc ɛ nööŋ kä cɛ bi pal kä Christian temple irun. Ɛ muc da̱a̱n nööŋɛ ba cu poth, ba pothdɛ ba cu mat rɛy buk a pal ɛ yɔ. Kä ba cu ka̱m nɛy da̱ŋ rɛw ni ci rɔɔdiɛn mɛk. Kä mi ji̱ ram mi la pal kä Christian temple bi muc du bi cu nööŋ run rɛy palä. Kä ba cu wä thok thi̱n. Kä lär da̱ŋ rɛw ni dee cuɔp lɛɛr kɛn ti di banɛ cu wä kɛɛl kɛ pastor. Yɛn ji̱ Christian temple bä pal kɔn luaak run kɔn diaal. Canɛ rɔɔdan lony kä mat. Cäŋɛ dan kɛ ca lar bi ni diaal pal kä mat Nuer Christian Mission Network. Duŋdɛ ɣöö köödɛ kɔn kɛ kuën kä tëë ti la wal la rɛy luaak kɛ cäŋ Kuɔth. Ce̱tkɛ min ŋäc kɔn ɛ ɣöö nyal kɛnɛ wut ci kɛn ruac ɛn walɛ. Lakin la kä wa boc kɛ kɛ riet irun kɛ cäŋ Kuɔth. Lɔnɔ canɛ rɔɔdan lony ɛn ɣöö banɛ pal luaakdan irun. Mi dɔ̱ŋ kiɛ liŋ ni wä nɔŋ ni wä mat irun. Lɔnɔ kuɛ ŋa̱c irun kɔn diaal banɛ pal irun kä Christian temple. Kɔn dɔ̱ŋ banɛ jay rɔɔdan nhial kɛ pal in jɔk. Kɛ wä nhial kɛ mi näk kɛ na ca rɔ bi rɛ moc kɛ dit. Kɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö tɛth lɔc i̱ ca rɛ thok i̱ cɛ rɔ̱ŋ. Palnɛ. Ɛn täämɛ luɔ̱ny nhiam bi ji̱n kuäär in di̱i̱t in la Kuoth dam in tekɛ lua̱ŋ wi̱i̱ ɣɔaa kɛɛliw kä rial ŋuani diaal kä kɛ gua̱a̱thdiɛn. Ɣän thiecɛ lua̱ŋ ji̱ ji̱n Kuoth Abraham kɛnɛ Jekɔb. Kuoth in mi cɛ wi̱i̱ raan wi̱cdɛ ji̱ la ja̱ moc jiääk ku jiɛk ɛ luäk. Ɛn täämɛ gua̱a̱r ruac lɔcda tɛth. Tin ca lat ɛ gua̱n nyaal kɛ ɣöö jɛn nhial tuɔɔk rɔ ni wal kä jɛ. Kä cɛ dee thi̱n ɛmäni mi yɛn täämɛ. Ɣän ŋakä jɛ gua̱ndi̱n i̱ ɣöö kɛn nyuɛɛrɛ ti bikɛ jakä kua̱c pua̱ny kɛ ciöt Jesus. Ɛ kɛ la kua̱c pua̱ny kɛ ciöt Jesus. Yop kuën ɛmɛ kä biɛ ti̱i̱t ɛ ji̱n. Bi gua̱n cäŋ ni gaŋ raar thi̱n. Ila ja̱ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ kuän ya̱r kɛ dup kɛ go̱o̱r. Kän kɛɛl ɛ kɔɔk ba te kɛɛl kɛ ji̱. Poth nɛɛku diaal i̱ ben rɛy kuën ɛmɛ ti köök bikɛ gaŋ ɛ juey. Ɛ ŋɔaani diaal wä gɔɔyä kɛ ciöt Yecu la Kuäärä. Kɛ ɣöö nhɔk Kuɔth nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ. Yɛ ka dam ni kɛɛl kɛ ɣɔ̱ɔ̱k ɛmɛ. Ram guɛc ɛmɛ, cɛ bi li̱w, kɛ kɛɛl kɛ kɛɛl. Kɔaar panɛ panɛ Kuoth Nhial tɛth. Ca kuan kɛl ni Yecu Gat Kuɔth. Riɛm Yecu Gat Kuɔth. Ram ɛ ciɛ yɛn ca guɔl jɛ yɛn ɛ. My Jesus, I took right now. Kä mi te jɔk ciet dee. Ɔrɛk. Wä nan rɛk. Aywa. Okay. Thank you. Thank you.